אה, שלום everybody, אונז האלטן דא רש מ ג אינמיטן סעיף א' ביי די רמא. so מ'האט נעכטן געהאט געלערנט אז ס'איז דא וועגן וואס איז מותר, און ס'איז דא וועגן וואס איז אסור, און ס'איז דא אסאך וועגן וואס איז מותר, דארף מען אויך אייביג דן זיין צו ס'איז דא מראית העין, ס'הייסט אז אויב די דו טוסט אין א וועג וואס איז דא מותר, ווי למשל מ'האט געזאגט אריסות, אריסות אז ער נעמט א חלק א percentage פון די ביזנעס איז עס מותר, אבער ס'איז דא אסאך מאל אויב די נארמאלע וועג אין גאס, מענטשן אין גאס טוען עס אין א וועג ווי ס'זעט ווי ס'איז אסור, למשל מענטשן טוען עס בקבלנות אדער אין א וועג וואס איז אסור, עסט עס נישט מעגן טון אפילו אין א וועג וואס איז היתר ווייל מענטשן גייען אייביג מיינען אז דו טוסט נישט די ריכטיגע וועג און דאס איז אסור. און די נפקא מינה גייט זיין אין פלעצער וואו עס איז נישט דא קיין מראית העין, ווי למשל ס'איז אינדרויסן פון געגנט, קיין אידן דרייען זיך נישט דארט, קיינער ווייסט נישט אז ס'איז דיינס, אדער מ'גייט היינט זען, די צווייטע האלב פון די שיעור וועט מען זען אז דאס איז אדער ס'איז אדער ס'איז געווארן נארמאל אין די פלאץ אז מענטשן פאנגען אן צו טון אין א היתר'דיגע וועג, גייט זיך טוישן די דין. זאגט דער הייליגער רמא, האט דער רמא געזאגט אזוי אז ביי א האט מען געענדיגט דא אז א תנור האט א דין ווי מרחץ און רחיים האט א דין אזוי ווי א שדה, יא רחיים איז א מיל וואס מען האט געהאט א גרויסן מיל, א גרויסע שטיין אדער א וואסער מיל און מענטשן געקומען פאר געלט יעדער האט געוואלט מאלן עפעס אריינלייגן אין די מיל, האסט געצאלט געלט פאר דעם, שוין. זאגט ער, ואף על פי שלא כל אינו יהודי רק לשליש ולרביע, די גוי נעמט עס נאר פאר א דריטל אדער א פערטל, ויש לישראל הנאה במה שאינו יהודי עובר בשבת שרי. אפילו ער נעמט נאר א חלק, און די איד פארדינט נאך אסאך דאס מיט דעם אז ער ארבעט אין שבת, נאך אלץ איז ער מיט, פארוואס דאינו יהודי אדעתא דנפשיה עביד, די גוי טוט עס פאר זיך, פארוואס טוט ער פאר זיך? ווייל די חלק וואס ער פארדינט, דאס הייסט ווען ער טוט עס אין א אזוי ווי אין א פאל פון א שכיר יום, יא דאס גייט מען איבערחזר'ן אסאך מאל, ווען מען טוט עס אין א שכיר יום, ער איז א שוכר פאר די שעה, פאר די טאג, הייסט עס ער ארבעט פאר די שעה און ס'גייט אים גארנישט אן די ביזנעס, מה שאין כן ווען ער ווערט באצאלט א חלק פון די percentage הייסט עס אז ער טוט עס פאר זיך ווייל ער וויל מאכן געלט, ער וויל ארבעטן פאר זיך. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ט', ואף על פי, ואף על פי, איז געשטאנען דא אז ער נעמט עס נאר פאר א דריטל אדער א פערטל. אסדה ורחיים קאי. די מחבר מיירי בשכירות, די מחבר רעדט ביי שכירות, והוא מוסיף דאף באריס אף אריסות מותר, ער קומט זיך נישט דינגען, והמחבר גם כן סבירא ליה כן, דמטעם זה היתר בשכירות כנל אלא שהיא בר בהדיא. די מחבר רעדט פון א פאל פון שכירות וואס איז אויך בעצם א וועג פון היתר, און ער רעדט פון אריסות רק לשליש, ודווקא בזה שנותן לאינו יהודי חלק בתבואה. סאיז דא גייט מען צוקומען צום סוף אז ס'דא א וועג פון א היתר, ס'דא א וועג פון פון פארקויפן, אדער מ'געט אים א מ'געט אים מער געלט, ס'הייסט ער באקומט א percentage, קען צולייגן א percentage, אבער מ'דארף אייביג געדענקן אז ס'איז דא אפאר מאל ווי די משנה ברורה שמועסט זיך אויס אז א מענטש זאל בוטח זיין בהשם, ער זאל עס טון אין א וועג ווי אפילו ס'איז דא א היתר לאמיר זאגן מכירה, זאל ער נישט זוכן קיין וועג די מכירה וואס איז נישט אזוי פשוט און ער זאל עס יא פארקויפן און ער זאל עס נישט ער זאל נישט נוצן די היתר פון פארקויפן. so כ'מיין ס'איז דא צוויי מאל משנה ברורה זאגט עס איינמאל אין רמ ד און איינמאל אין ביאור הלכה אין רמ ו. so מ'דארף, קען זיין מ'דארף, כאילו it shouldn't be א זאך וואס א מענטש זאל jump ן גלייך, איך האב געהערט פון איינעם, ער האט געזאגט איינער האט אים געוויזן זיין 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 ביזנעס, זיין records, ער פלעגט נוצן א היתר מכירה, ס'איז א שטר מכירה, ער פלעגט פארקויפן זיין ביזנעס פאר שבת, און decided ער האט עס נישט ליב, און ער האט אויפגעהערט, זאגט ער פון דעמאלטס ווען ער האט אויפגעהערט מאכט ער אינמיטן וואך סאך מער געלט ווי, אזוי האט ער אים געוויזן די papers פון די יארן, צו דאס איז א ראיה אז א מענטש זאל נישט פארקויפן וואס וואלט איך נישט געזאגט, אבער קיצור you have to take it in count, שוין. אמאל זאגט ער עס יא אמאל זאגט ער עס נישט, דא זאג איך אזוי, דווקא בזה שנותן לאינו יהודי חלק בתבואה, דאס אז באקומט א דריטל זאגט ער דווקא נאר ער באקומט א חלק אין די תבואה אליין, אבל אם שכר אינו יהודי לעבוד בכל השנה ושיטל היהודי כל התבואה מהשדה, א פאל ווי די גוי באקומט נישט קיין חלק פון די תבואה, די איד באקומט אלע תבואות, און ער באצאלט פאר די גוי געלט, אף די מדינה גם כן שרי, דאינו יהודי אדעתא דנפשיה עביד, די same thing, בעצם ער ארבעט, ער דארף טון אלע ארבעט און אזוי באקומט ער געלט. דארף אים לא יזבל יחרש ויקצור השדה בשבת, יכול לעשות בחול, ממילא בשביל עצמו. ער טוט עס נישט אין שבת, דארף ער עס טון אינמיטן וואך. ממילא דאס אז ער טוט עס אין שבת, טוט ער עס פאר זיך. מכל מקום אסור, פארוואס? דיבא לחשבון דבשכיר יום. ולא יתלה באריסות, מען וועט נישט זאגן אז ער טוט עס באריסות פארוואס? די כשיראו לבסוף שאין לך שום חלק בפירות, די עולם וועט זען ער באקומט גארנישט קיין פירות, ער באקומט נאר באצאלט א וועידזש, געלט, ממילא ווייל ער ווערט באצאלט געלט, איז די עולם אין גאס זעט עס נישט אויס ווי ער האט א חלק אין די ביזנעס, ממילא איז א פראבלעם, כלקמן בריש סימן רמ ד, ודע. סאו דא איז א א א מראית העין פראבלעם, ס'הייסט אויב לאמיר זאגן יעדער פאנגט עס אן צו טון בדרך היתר, right? אדער let's say ס'איז אינדרויסן פון די שטאט, עט עס זיין בעסער. ודע דמרחץ כהאי גוונא, אזא פאל ווי א מרחץ, א מענטש האט א א bath house, א מענטש האט א מרחץ, און מענטשן קומען פאר געלט, יעצט אין שבת וויל ער עס פארדינגען, דאס הייסט די איד האט באקומען די גאנצע געלט און ער גייט באצאלן פאר די גוי דאס אז ער קומט אין שבת פאר די ארבעט, דהיינו ששוכר אינו יהודי לעבוד בכל השנה, א גאנץ יאר שיטול היהודי כל הרווח של השבתות. מדינא אסור, אזא פאל מדינא איז אסור, אזוי פסק'נט די משנה ברורה אז מדינא איז אסור. וידנא מרחיים באופן זה, און דאס איז א גרויסע, ס'איז נישט אזוי פשוט'ע זאך, דאס די משנה ברורה פסק'נט אזוי, און ס'איז א מהר"י אבוהב, ס'איז דא וואס דינגען זיך אויף דעם, ס'איז דא וואס האלטן ס'איז נאר מן ה, ס'איז דא וואס האלטן אז ס'איז נאר מראית העין'דיגע פראבלעם, און ס'איז דא וואס גייען מתיר זיין אפילו מער, איז דא וואס די משנה ברורה גייט דא אסר'ן, איז די שולחן ערוך הרב גייט אננעמען אזוי ווי די פשטות די פירוש אין המגן אברהם, דאס איז יא להיתר, איז אויב א מענטש האט אזא מין type of שאלה, it's very complicated אויסצושמועסן, אבער ער should ask א רב because אסאך וואלטן אים מתיר געווען מיט די מגן מיט די שולחן ערוך הרב. יש דברי חיים באופן זה, דהא שרינן לתחילה מדינא, היינו דווקא בשדה וכדומה, דהמלאכה קצובה, ואפשר להשלימה בכל עת, ער קען עס טון ווען ער וויל, דאין רווח לישראל במה שעושה אינו יהודי בשבת. ואם לא יעשה היום, יעשה ביום אחר. הא? אז אמרינן אדעתא דנפשיה עביד. אבער במרחץ וריחיים, דהמלאכה אינה קצובה, ס'הייסט ביי א פעלד, יעדער איינער ווייסט וואס מ'דארף טון, מ'דארף אקערן, זייען, שניידן, מילא אויב טוט עס שוין שבת טוט עס א אנדערע טאג, איז אויב ער decide ער וויל עס טון אין שבת, איז זיין אייגענע reason, ווייל ער וויל נישט ארבעטן אינמיטן וואך, let's say ער דארף אריינלייגן יעדע וואך פאר 20 שעה, איז אנשטאטס ארבעטן 20 שעה דורך א גאנצע וואך, וויל ער עס אויך אריינלייגן א חלק דעם אין שבת. אבל מרחץ וריחיים, דהמלאכה אינה קצובה, וכל יום רווח לעצמו, יעדן טאג איז א דזשאב פאר זיך, אז דו צינדסט נישט אן די מרחץ היינט, איז מענטשן קומען נישט היינט, פארלירסטו א זיבעטל פון דיין פרנסה. ואם לא יעשה יום אחד יפסיד ישראל אותו היום, אם כן עיקר המלאכה בשביל ישראל, דאס אז ער גייט און ער צינדט און ער און ער ווארעמט יא אן די מרחץ איז עס פאר די איד, און מדינא אסור, כמו שכיר יום, אף דמקבל שכר לא אמרינן אדעתא דנפשיה עביד, הואיל ונהנה ישראל ממלאכת שבת. דאס הייסט ער זאגט אזוי אפילו ער באקומט שכר, א שכיר יום באקומט אויך געלט, זאלסטו זאגן אז ער ארבעט פאר זיך ווייל ער גייט ווערן יעצט באצאלט פאר שבת, זאגט ער ניין, אז ווייל די איד האט די גאנצע הנאה פון די שבת, הייסט עס די ארבעט פאר די איד, און די סברה אין דעם איז, די פרי מגדים לערנט די סברה איז אז אז יעדע דזשאב, דער מענטש קען באקומען א דזשאב ערגעץ אנדערש בעצם, איז ממילא וואס ער ארבעט, ארבעט ער פאר יענעם. בקיצור, מ'קען זיך דינגען אבער די סברה, אבער אזוי אזוי זאגט ער. שוין, מ'גייט גאר ווייטער. ואפילו לטז, לקמן בסימן רמ ד, סעיף קטן ה, דמטה להרמב ם, נראה דאסור גם כן בזה מדינא, דרגילות להקפיד על עין יהודי כשמבטל איזה יום. דאס האט א, מ'וועט זען שפעטער, אפילו ס'איז דא עפעס א רמב ם וואס קען זיין אז מ'וועט מתיר זיין, זאגט ער דא איז ערגער. מ'וועט שוין אנקומען דארט, און מ'וועט פרובירן צוריק צו קומען דא, ווייל אנישט ווערט עס א גאנצע א גאנצע סוגיא דארט. וכיוון דמדינא אסור, וויבאלד מדינא איז עס אסור, אזוי נעמט ער אן, איז אפילו נתפרשם, נתפרסם, ס'ווערט נתפרש שכרו לשנה, וגם היא חוץ לתחום, דאין בו משום מראית העין, גם כן אסור, ואין היתר כי אם היכא דיש לאינו יהודי קצת חלק ברווח. וואס פאר א היתר קען יא זיין אויף אזא פאל? נאר אויב די גוי האט אן א קצת חלק אין די רווח פון די שבת. דאז אמרינן אדעתא דנפשיה עביד, ומותר בריחיים וגם במרחץ במקום שנתפרסם הדבר. כדסעיף ב', כל שכן שמותר היכא שמוכרה לגמרי בכל ערב שבת. סאו וואס זאגט ער דא? ער זאגט דא צוויי זאכן. ער זאגט, א מענטש האט א ביזנעס, און בעצם למעשה קען עס זיין איינער וואס האט let's say א souvenir shop, right? און זיין ביזנעס, ער גייט מאכן, די עיקר ביזנעס איז אסאך מאל אויף שבת, אדער weekends, Eastern, איך ווייס, פסח צייטן, whatever. ער גייט זיין עיקר ביזנעס איז דעמאלטס. איז ער האט א ארבעטער וואס ער צאלט פאר שעה. און וויאזוי, און ער וויל האלטן זיין זאך, זיין store open on יום טוב. איז אויב ס'איז אין שטאט איז א פראבלעם, ווייל יעדער איינער ווייסט אז זיין געשעפט איז א פראבלעם. אבער let's say ער האט עס אין קענטאקי, איך ווייס, whatever, ערגעץ אינדערויסן. איז קען ער זאגן פאר די גוי אזוי, אויב דו האלטסט עס אפן. איז די געלט וואס מען מאכט אין די טעג, עסטו באקומען א percentage פון די פון די ביזנעס. percentage פון וואס מען מאכט היינט באקומסטו. דעמאלטס וועט עס זיין היתר, ווייל דעמאלטס הייסט ער באקומט ארבעט פאר percentage. ממילא מן הדין וועט עס זיין מותר, און מראית העין איז אויך נישט דא, because it's אינדרויסן פון שטאט. און הוא הדין זאגט ער אויב דו פארקויפסט עס פאר אים בכל ערב שבת, דעמאלטס ווערט עס די גוי. און דאס איז דאס איז שוין א more complicated זאך, מיט די צייט וועט מען מער אריינגיין אין דעם. שוין. דאס איז די איין דין. וואס איז, ס'איז דא א, אזוי, ס'איז דא א נודע ביהודה, נודע ביהודה זאגט אז א מענטש קען בעצם גיין צו יעדע ארבעטער וואס ער האט, אזא מין זאך, און זאגן איך וועל דיך צולייגן נאך א נאך א דאלער פאר די דזשאב. דאס הייסט, let's say דו באקומט א וועידזש, זאגט ער, חוץ פון די וועידזש גיי איך צולייגן every job אדער יעדע זאך וואס דו פארקויפסט געב איך דיך נאך א דאלער, ממילא ארבעט ער אויך, כאילו ער ווערט באצאלט special פאר דעם, פאר א percentage כאילו פון דעם, ממילא האט ער זיין מותר. ס'איז נוגע פאר מענטשן וואס האבן sometimes let's say services וואס דארף זיין open א גאנצע צייט, what is that called? די phone phone calling calling פלעצער, customer service אדער די יא אזא מין זאך. so ס'דארף זיין אדער א calling station whatever it's called. so די זאכן איז א מענטש ווילן זיי ווילן זאל זיין אפען א גאנץ שבת א גאנץ יום טוב because אז נישט איז זעהט עס נישט אויס גוט. איז די שאלה ווי צו מ'קען דאס טוהן. so אויב מ'פאנגט אן צו צאלן אין א אנדערע וועג ס'הייסט איך לייג אים קען זיין צו איז לויט די נודע ביהודה פאר every phone call וואס ער נעמט וועל איך אים צאלן נישט פאר די שעות דו הייבסט אויף phone calls פאר every phone call וועל איך דיר צאלן עס קען זיין ס'זאל זיין בעסער איז אזוי ווי ס'שטייט דא אז ער לייגט אים אז ער מאכט געלט ער באקומט א שטיקל רווח פאר דעם. מ'דארף וויסן אז ס'איז דא א חתם סופר, סופר האלט מ'דארף באקומען אסאך, בקיצור ס'איז נישט אזוי פשוט. זאגט די הייליגע סעיף בית. ס'איז בעצם ס'איז נוגע אויך צו מענטשן let's say וואס האבן א super, right? א מענטש האט א super, apartment building, און האט א super דארף פאררעכטן אלע זיינע זאכן אין שבת. so קודם כל דארף מען געדענקן אז מ'טאר נישט זאגן, מ'האט נאכנישט גערעדט פון דעם, גייט רעדן פון דעם שפעטער, אז מען טאר נישט זאגן ארבעט, טאר נישט זאגן גיי ארבעטן שבת, אפילו עס איז דא א וועג פון היתר, אלעס איז מותר, איך טאר נישט קובע, דאס הייסט קובע זיין מלאכתו אין שבת זאל ער ארבעטן אין שבת, איך טאר נישט זאגן גיי ארבעטן אין שבת. right, so אויב דו זאגסט אים every job דאס טון, ער זאל דיך געבן אזוי און אסאך געלט, right, עס קען זיין דעמאלטס ארבעט ער פאר די געלט וואס ער מאכט, אדער מען מאכט א היתר מכירה, דאס הייסט מען פארקויפט דאס וועט מען דארפן רעדן, אז די פשוט'ע וועג ווען מענטש פארקויפט עס איז, אז מען לייגט אריין גלייך אין אנהייב ווען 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 דו קויפסט די גאנצע דירה אז די די super יעדער וואס צאלט, צאלט אפאר דאלער פון זיין rent גייט צום super. ממילא הייסט ער אזוי ווי א חלק אין די זאך, אין די boss פון די גאנצע זאך, אדער ער ווערט באצאלט א חלק פון די rent, און אזוי ווערט ארבעט ער פאר זיך. ווייל אסאך מאל דא א פראבלעם, יא האסט א קליינע זאך איז נישט געפערליך, אבער איינער האט א גרויסע apartment building, און די super דארף ארבעטן א גאנצע צייט, ווייל אויב נישט וועט ער נישט, אויב ער נישט ארבעטן שבת וועט ער נישט אנקומען פאר אלע מענטשן זונטאג. נאכדערצו אויב ס'איז דא emergency, ס'איז דא א ריזיגע leak אדער איך ווייס וואס, ער מוז, דו מוזט ער זאל ארבעטן, דו קענסט נישט זאגן גיי אדער יא אדער ניין. ער זאגן אדער יא אדער ניין, עס איז זיינע צרות, ווייל ער קען נישט בלייבן אין דיין אפארטמענט. אין אזא פאל מוז מען מאכן אזא מין היתר מכירה type of מצב. okay, we hope to get to it later. נאכאמאל, צו בית. אפילו מרחץ או תנור, אם השכירם שנה אחר שנה, מען האט עס געטון איין יאר נאכן צווייטן, ונתפרסם הדבר על ידי זה, שאין דרכו לשכור פועלים, אלא להשכירם. מען האט, ס'איז געווארן קלאר פאר מענטשן אז דער מענטש דינגט נישט, נאר ער פארדינגט די גאנצע פלאץ פאר א גוי. ס'הייסט ער דינגט נישט קיין מענטש אויף די שעה, ער פארדינגט די גאנצע זאך, די גוי איז בעל הבית יעצט. און ווייל ער האט עס געטון אסאך יארן איינס נאכן צווייטן ווייסט שוין די עולם. איז מ'קען בעצם פרעגן וויאזוי האט ער עס געטון די ערשטע פאר יאר, כאילו וואס איז געשען, עס איז שוין געווארן נתפרסם נאך אפאר יאר, וואס איז געשען מיט אים ביז דעמאלטס? מ'קען זאגן פשוט אז ער איז געווען א שייגעץ, ער האט נישט געפאלגט, דאס הייסט די ערשטע פאר יאר. אה, עס קען אויך זיין. יא, אדער אזוי ווי דו זאגסט עס איז נישט געווען אפן שבת, אדער עס איז געווארן נתפרסם אז ער האט עס געטון די איסור'דיגע וועג, אדער let's say מענטשן האבן נישט געוואוינט דא, מענטשן פאנגן אן צו וואוינען דא, אידן רוקן זיך דא אריין, פאנגט די פראבלעם האט אנגעהויבן נאר שפעטער. איז א פאל ווי מען ווייסט שוין יאר נאך יאר אז די גוי אז די גוי נוצט די פלאץ, איז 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 שוין נישט דא קיין פראבלעם פון מראית העין, דעמאלטס דארף מען קוקן צוריק גיין נאר מן הדין, איז מן הדין אסור, אז אויב זיין אריסות אדער שכירות איז א מותר, אויב זיין קבלנות איז אן אסור, ווייל דעמאלטס אסור מן הדין. וכן הוא מנהג רוב אנשי המקום להשכירם או ליטלם באריסות, מותר להשכירם לאינו יהודי או ליטלם באריסות, אויב נארמאל אז יעדער איינער טוט אזוי אין די פלאץ. עט עס זיין מותר, אפילו מקום שאסור, אפילו א פלאץ וואו ס'איז אסור, אם אין המרחץ או התנור של ישראל, רק ששכרם אינו יהודי וחזר והשכירם לאינו יהודי שרי, דאין שם ישראל נקרא עליו. זאגט ער אזוי אז אויב די מרחץ אדער די תנור איז געווען זיינס, אבער ער האט ווייל נישט ווייל ער own ט עס, ווייל ער האט עס געדינגען, ער דינגט עס פון א גוי, און ער גייט און ער flip ט עס און ער גלייך פארדינגט עס נאכאמאל, יא נישט פארקויפט ער פארדינגט עס, דעמאלטס איז מותר, פארוואס? ווייל די שם ישראל איז קיינמאל נישט געווען דא, מען האט קיינמאל נישט געזאגט דאס באלאנגט פאר א איד, ס'איז געבלאנגט פאר א גוי, ער איז סך הכל א middleman, קיינער ווייסט נאכנישט פון דעם, ממילא נישט קיין פראבלעם. און קען זיין אפילו ווען מען פארקויפט עס, וועט אויך זיין די זעלבע דין, מען וועט שוין זען. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י"א, מותר או ליתנם, דלתי לית ליכא חשדא, ואף דאין דרך אותו המקום באותו איש רק להשכיר, אפילו יענער טוט עס נאר להשכיר, מכל מקום מותר גם באריסות דיתלי דהשכירו לו. יא, ס'הייסט אפילו, ס'הייסט מ'טוט עס מיט any וועג פון היתר, מעג מען שוין טוען אפילו די אנדערע היתר וואס איז נישט נארמאל, ווייל יעדער וועט זאגן אז מ'טוט עס די די ריכטיגע וועג, די היתר'דיגע וועג. רק שכרם, וואס איז געשטאנען רק שכרם? ס'איז געשטאנען דא אז אז די איד האט עס געדינגען פון א גוי און יעצט גייט ער און פארדינגט עס צוריק צו א גוי, שטייט אויך ס'איז מותר. בבית יוסף הביאו בשם צוות הגאונים די הדין, אם קנה מאינו יהודי, אפילו געקויפט, ותיכף קודם שישב בה פאר ער האט זיך באזעצט אין דעם בכלל השכירם, דלא נקרא שמו עליו, ויש לסמוך על זה, מען קען זיך פארלאזן אויף דעם שיטה. אז א איד פארקויפט פון א גוי, ער האט קיינמאל נישט געווען דארט קיין קיין שטיק צייט נישט, אביסל נישט אפילו, קען ער עס פארדינגען גלייך פאר די גוי. מאינו יהודי, דא געשטאנען אז ער דינגט עס פון א גוי, דאם היה של ישראל ונראה דאסור, ווייל דעל ידי זה יחשדו אותו ישראל בעל המרחץ שאינו יהודי הוא השכירו. אין אנדערע ווערטער ער זאגט אזוי, קומט א איד און איך קויף עס let's say פון דיך, right? איז אפילו איך גיי עס יעצט פארדינגען עס גלייך פאר די גוי, איז ביי מיך גייט מען שוין נישט חושד זיין, אבער מען וועט אנפאנגען חושד זיין דיך אז דו ביסט די שייגעץ, ממילא עט מען קענסטו דאס נישט טון. וחזר והזכירם יש אומרים בשכירות נמי אינו מותר אלא כשלא ישב בו ישראל. שכירות איז דא וואס האלטן אז נאר ווען א איד האט איז געזיצן דארט, ער האט קיינמאל נישט געזיצן דארט אום ס'איז דעמאלטס איז דא די היתר, כמו שכתוב בית יוסף בקנה. אבל אלי' רבה שאר אחרונים כזו דבשכרו מאינו יהודי אף שישב בו ישראל מותר להשכירם לאינו יהודי לא יקרא שמו עליו ווייל ער איז קיינמאל נישט געווען דא. און די שאלה וויאזוי מ'פסק'נט דא למעשה. ס'איז דא, פון משנה ברורה איז אביסל משמע אז ער וויל אפשר מחמיר זיין, שולחן ערוך הרב דאכט זיך איז מיקל דא, אז אז אפילו אף שישב בו ישראל קען מען עס פארדינגען. שוין. לאמיר זען ווייטער. זאגט די הייליגע בית דיר איז שוין די נעקסטע זאך. okay, לאמיר stop ן דא דעמאלטס. שוין. וואס איז די, וואס האט מען געהאט געזאגט, וואס איז דא מיט א super? א super דארף זיין אזוי, אז מען דארף אדער קען מען אים צאלן פאר יעדע דזשאב וואס ער טוט, ממילא, אדער מען לייגט אים אריין גלייך אין די, אין די, אין די קאנטראקט אז ווען מענטשן באצאלן rent, צאלט מען rent פאר אים, ממילא האט ער א חלק פון די זאך. שוין, א גרויסן שכוח.